Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja uggwá beci zoruri hóbor loi házir ói giyí, hás gorí alok alok zagat beca beci zoruri hóbor ókkol asé bái. Hás gorí onorare Gaza mazé zibá zor de boya zibá soillé bái, yían mazé beca beci luksan ókkol óiye, aijja total luksan, gór duar hodún báñgi, manúic hozon moijjé, éilla total report aiccé. Onorare aijja report inor babute hoiyum, hás gorí onorar montu aijja Sudanor babute kessú zoruri hóbor, Bangladecor zin UN or force ókkol mara giyé, inor babute hoiyum. Aró éilla zoruri hóbor ókkol Venezuelar babute asé, inore hoiyum. Iranor babute beca beci zoruri hóbor ókkol asé, inore hoiyum. Toi onora foila cúrute report ziyan aiccé, yíanor mazé, yíanor mazé hoódde Gaza mazé zibá éilla civil mane manúic ókkolore basaibálla uggwá group zibá asé, íbar spokesperson zibá asé, íbar torfóttu hoiyé dé Gaza mazé zibá ki soillé, mane zor bari tuán soillé, íbar mazé 17 wán loti building báñgi giyói, 17 wán loti building zinor mazé Israel hámla gorónor zoriya mane norom norom ói accíl, fañs tala, só tala, hát tala éndilla building ókkol, éndilla 17 wán loti building báñgi giyói. Yar baade aró yálla mattó hoódde 90 yán foijjonto building aró endilla asé dé, ziín ze honó thaimot báñgit fare, beci serious ói táikke dé éilla 90 yán foijjonto building aró asé, ziínolla bóli házar házar manúic ókkol beca beci dhorar, iín ze honó thaimot báñgit fare, ziínor mazé mane tará manúic ókkol luksan óit fare, en hoiyóre reportor mazé hoiyé bái. Yar baade lamma reportor mazé aró hoiyé dé, éilla 90% foijjonto Gaza shelter, ziínor mazé manúic ókkol táke dé éilla shelter ókkol asé, iínor mazé éilla zor de boiyaré ar éilla mane faní goillé 90% foijjonto shelteror mazé. Toi éilla Gazar mazé manúic bái bekkún shelterot táke dé eri, bekkún gura gura tent bani táke dé. Toi 90% foijjonto tent éilla manúic táke dé zaga ókkolor mazé éilla zedún Gazar mazé manúic ókkol asé, beci cók 95 hotor mazé 90% foijjonto manúic ókkolor góror mazé faní goillé boiyaré baijjé, tará duk beca beci luksan ókkol óiye, tará beca beci duk ókkol faiyé bái. Toi bái, total éilla report ar, yíanor lamma to ar report ókkol asé, onora no didde. Toi report iín mazé hoódde 17 zon loti éilla zor de boiyaré manúic éilla mara giyé, building báñgonor zoriya de ar thándar zoriya. Sere gura fuain sair zon foijjonto asé en hoiyóre hoiyé. Sair zon gura fuain ar gun dhoóñr manúic, ziín building báñgonor zoriya dhoóñr manúic mara giyé, ar thánda boiyar zor iínor zoriya sairgúa gura fuaiyó mara giyé en hoiyóre reportor mazé lok fa giyé bái. Toi bái, zibá zor boiyar tuán zibá soillé Gazar mazé, íbar zoriya beca beci luksan óiye bái, beca beci luksan óiye. Manúic ó 17 zon manúic mara giyé, thánda de ar building báñgonor zoriya, toi aró zor ibar zoriya building aró báñgibar ki asé, aró 90 yán foijjonto building báñgibar ki asé, chance asé, serious manúic ókkol beca beci dhorot asé en hoiyóre Gaza Civil Defense Force giya zibá civil defense or manúic ókkol asé, spokesperson zibá asé, íbar torfóttu hoiyé. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, Amerikar torfóttu fañssán decóre ban gorí diyé. Ei fañssán decór manúic Amerikar mazé bilkul góli no faribó bái. Hás gorí onorare report yían niyón de hoónor maáni kiyólla hoilé, hás gorí fañssán dec íinor bútore Amerikaye éilla Folostini ókkolore gólai bái. Folostinor manúic ókkolore yó hoçé zai no faribó bái, Amerika zai no faribó, Amerika mazé ban gorí diyé. Mani 2026 cúru óibo loti, January 1 tarík loti, dec íinor manúic Amerika góli no faribó. Fañssán dec íin ki bái? Fañssán dec íin óilde foila cúruttún endilla hás gorí Burkina Faso. Onora Ibrahim Traoré hoiyóre uggwá onora zibá giya boinna onora deikká, ítar decóre Burkina Faso, baade arekkán dec óilde endilla Mali, Nigeria, baade South Sudan, Syria, baade Folostin. E fañssán decór manúic January 1 tarík loti cúru goríyore Amerikar mazé bilkul zai no faribó, tarár decór passport ore Amerikar torfóttu ban gorí diyé bái. Tará fañssán decór, Amerikar torfóttu Folostin ar Syria dec, tará fañssán dec, Nigeria, Niger baade Mali, Burkina Faso, Mali, baade South Sudan, baade onora ki hoiyé de Folostin, Syria. Fañssán decóre Amerikar torfóttu ban gorí diyé, tará 1 tarík January loti Amerikar mazé e decór, fañssán decór manúic bilkul góli no faribó bái. Toi bái, ekkán beci dhoóñr sintar hóbor óilde, éilla Israelor torfóttu direct public or uore, éilla public or uggwá dhaáiyor uore hámla goijjé Gazar mazé. Hámla gorónor zoriya 11 zon loti manúic beca éilla injure óiye en hoiyé, ar ér bútore ekzon duizon beci hótornak injure óiye, ziín mara zait fare bái. Mani injure aiccé foijjonto kintu injurot asé, endilla injure óiye de ita ze honó thaimor mazé mara zait fare. Mani moot loiyóre de zindigi loiyóre kéla dua. Zindigi de moot loi kéla de éilla beci serious éilla injure óiye de ekzon duizon asé en hoiyóre report or mazé hoiyé bái. Éilla Israel aiccé foijjonto Gazar mazé hámla gorát asé bái. Beca beci Gazar manúic ókkol hostor mazé asé bái, hás gorí beca beci hostot. Zor tuán boiyar ar Israelor hámla bái, beca beci hostor mazé asé. Ar sobse beci dhoóñr hostor mazé tará asé de íin óilde fura duniyar mazé uggwá musolman dec ar musolman dec táki ar musolman táki aijja Folostinor manúic ókkolla buli ehór gom mikká cúndor gorí power loi éilla matir dilla dahá no zar, yían loi tará beca beci ocántit aró asé. Toi báin, onorá yá dil báñgi zagói de, índilla sóbi saibá né, onorá sóbi só báin. Onorá zibá maiyafua dekóra, íbar muúntu mal saman ókkol dekór, índilla West Bank or mazé báin. Folostinor maiyafua íbar, mane Folostinor uggúa foribaroré góttu nelai dil, tarár mal saman asó, tarár góttu nelai di félai báin. Tarár mal saman, tarár dada, táki aiyé de, tarár furan gór ókkol, tará nize táki aiyé de índilla gór ókkol, toi báin tará nelai di félar báin, Israilor ki ókkol, militari ókkol zaiyóre, onorá só sóbir mazé. Tarár gór, tará to hondilla laibo báin, onorá uggúa báfa sai. Dui tala, tin tala kuthá, tarár dhoóñr dhoóñr gór. Kintu zodi Israilor militari ókkol aiyóre zodi báin, tarár mal saman loi zodi tará nelai zagói hoódde, tará zogói. Héen hoiyóre zodi Israil ze bulldozer zin asé, ila, mane surata gari loi báñgi félar dóile gór báin, onorá to hondilla laibo. Onorá to buzí faribá, cúndor gorí buzí faribá. Onorár uore índilla soillé de no Bormar mazé, añárar uore soillé de no báin. Toi báfa sai báin, hondilla laibo báin. Hondilla cúndor zindigi gorédde Folostinor manúic ókkol aijja, tará hondilla hálot gorí félaiye. Tará báfa sai báin, hoçé zaibo tará? Tará hoçé zaibo la, tará nelai diyé de. Onorá uggúa sinta goró. Israil IDF ókkole zaiyóre, militari ókkole zaiyóre, Folostinor manúic ókkolore tarár górottu nelai di félar báin, ba tarár gór báñgi félar, báñgi bade Yahudi ókkolore de félar báin, tarár gór kobza gorí félar, tarár zaga kobza gorí félar, West Bank or mazé. Toi báin, onorá yáttun baró taajjub ekkán onorá hóbor ekkán só báin, Donald Trump or torfóttu nize baze báin, aijja giyé de thaim or mazé video mazé nize baze nizor gale hoiyé de báin. Onorá zibá dekór, ibá lai onorá video ottu screenshot gorí añí report loi di. Onorá video mazé ki hoiyé de báin, Donald Trump or torfóttu nize gale hoódde. Ki hoór en hoilé Siriyar edde Israilor mazé Golan Heights hoiyóre ekkán zaga asé, onorá Golan Heights hoi maille onorá zaga yián lok fare, nam asé Golan Heights. Te zaga yián báin bout age lóti óre Israile kobza gorí félaiye zaga. Kintu kobza goilleyó yián hoiyóre Israilor hoiyóre zaga yián hoiyóre honó dece mane de índilla nái. Honó dece no mane. Kintu Israilor ze dece support goré de asé, Israilore support goré de dec asé, dec íne mane de hondilla Golan Heights yián Siriya no, yián Israilor. Kintu Golan Heights yián age lóti Folostin asíl de zobana lóti Golan Heights yián Siriyar zaga. Buijjó né báin? Kintu Israil aiyé bade Israil kobza, Folostinor zagar kobza zendilla kobza goijjé, índilla Israilor Golan Heights or zaga yiánore kobza goijjé de báin. Donald Trump or torfóttu hoódde yián Israilore de félaiye. Keén Israilore de félaiye báin? Siriyar zaga Israilore hone de félaiye de? Donald Trump e de félaiye de báin. Hondilla nattuwa bazi soler só báin, hondilla nattuwa giri soler só. Arob decor zaga ókkol loiyóre. Toi bái, fura duniyar sobse dhoóñr powerful decor president zodi hoódde óile, añí folana zaga ziyán asé, Golan Heights zaga ziyán asé, aijja lóti añí Israilore de félaiyum. Keén Donald Trump or zaga náki Amerikar zaga? Onorá uggúa sinta gorí soón, hálot hondilla soler só Middle East or mazé báin. Arob dec ókkole buzí no farer de kessú. Arob dec iíne ki guhá né ki, añí beci sinta gorí de báin. Aste aste Israile kobza gorí félar báin. Fura Golan Heights, guñça ettór zagare Amerikar Donald Trump e hoódde añí Israilore de félai. Siriyar zaga, Amerikar zaga no yián. Israile de to foóre kobza goijjé de báin Folostinor zagare. Te onorá báfo, aste aste Israile kobza gorí gorí zargói. Ei Arob decor zin lidar ókkol asé, government ókkol asé, iín Israilor Yahudi maiyafuaindor fúañti gunzar mazé zibon félai de félar. Buijjó né báin? Onorá uggúa sinta gorí saiyon. Amerikaye elan gorór hoilé Siriyar zagalla, beci siriyas báfa foribó báin, onorá beci siriyas. Onorá hóbor hísabe sailé onorá tokkón bútore improve, bútore kessú bará foribó onoráttu, hálot buzá foribó, sinta gorá foribó báin. Hálot beci fétara soler báin. Arob decor uore Amerikaye kessú kessú hátiyar ókkol di diyé, tará mukkán bon gorí aijjé. Amerikaye hátiyar diyé, tará nizam mari táke. Amerikattu hátiyar nillo, tará nizam mari táke. Kintu Amerikaye hátiyar de dé kiyólla, tará nizam mari táibolla. Ziyánor zoriya de Amerikaye hátiyar de nizam mari táke, kintu Israile borabor ham gorí solai zar. Amerikaye hoódde Israil, tuáñra Israilore hoódde tuáñra ham, tuáñra sola, zaga kobza goró, zaga dhoóñr goró. Arob dec ókkolore hoódde tuáñra nizam no mattó, tuáñra óilde añárar dus. Amerikar de Israile hoódde Iran ducmon no añárar. Tuáñra Arob dec bekkín añárar dus, Israil de Amerika dus, Iran ducmon de añárar. Hizbullah guruf ducmon de, Houthi guruf ducmon de, Hamas ducmon de, tuáñra dus to añárar. Tuáñralla honó gunari no báin kore Arob dec ókkole nizam mari aijjé no báin, kintu bútore Arob decor fun mari der de, Arob dec hot no far. Siriya Arob dec no niki, Lebanon Arob dec no niki, Folostin Arob dec no niki, kintu kobza goijjé kintu Arob dec. Arob dec ódde zin Dubai, Saudi Arab, Oman, endilla Egypt, Jordan, tará kintu báin buzí no farer. Amerikar plan, Israilor plan. Ki naki buzí faide nizam mari táke, onno fec. Tó bái, ekkán sobse dhoóñr kúcir hóbor óilde bái, hás gorí Israilottún luksán noór endilla no. Onorá só riportor mazé hoódde, Israilor uggúa endilla military soldier suicide óiye, nizoré nize mari félaiye, nizoré nize mari félaiye. Tó bái, 7 Októbor 2023 lóti zeéñtte Gaza jong cúru óiye, larái Israilottú Gazaré genocide gorá cúru goijjé, é lóti e foijjonto Hamase maijjé de no, Hamase maijjé de no. Tará nizoré nize, Israilor militariye nizoré nize mari félaiye de, suicide óiye de endilla 61 zon asé bái. 61 zon nizoré nize mari félaiye de. Gaza mazé genocide goijjé, yá baade nizoré nize mari félaiye. Hotá buzá giyé né bái, nizor Gaza mazé jenosaid eske goijjé, onora sair fañs zon, 10 zon manúic hári félaiyo. Yían onora hámaka fol ói zaiba goi. Kiyólla? Onottún abar monot uçíle mottor onora fol ói zaiba goi. Exactly endilla, zin jenosaid goijjé Gaza mazé, ítarattún zeto mazé Israelot giyói, tará nerile gúm zaile mottor tarattún sugor uore aizagói. Tará zin manúic ókkol maijjé, háite dóijje, sugor uore aizagói, tará nizoré nize hótom gorí féla, fol ói zagói. Illa nizoré nize hótom gorí féla, de háit ekzon asé de report mutabek. Te onora bafo, Israelottún hono hom luksan no ór. Tobe ekkán hóbor óilde North Korear torfóttu hoiyé de, North Korea hoó de Israel hoó de yián dec uddá no. Israel dec no, Israel hoó de yián ekkán de endilla elaka, endilla zaga, ziyánore Amerikaye soladde. Mani hótora, ziyán óilde hélaf, hótora, ulti falti, ulta fulla, terror ham, terrorist ókkole goré, endilla ham ókkol goré de, endilla ekkán, mani endilla ham goré de, endilla ekkán ki zaga, Israel hoó de yián dec no, Israel hoó de endilla ekkán, endilla uggwá project, endilla uggwá project, terror, mani endilla hóraf ham ókkol goré de, terrorist goré, mani ham ókkol goré de, endilla uggwá project, zibáre Amerikaye soladde. Mani Israelore Amerikaye soladde. Israel hono dec no, engori North Korear torfóttu. Tobe nai, onora Iran loi taallukot asé, endilla hóbor hoiyum. Ben hás gorí ore, illa Iran, hás gorí Iranore, Amerikattú de ar hás gorí ore, illa Israelottú de beca beci military domki ókkol der, mani hamla goribo domki ókkol der. Tobe yiánor mazé Iranor foreign minister ottu ki juab diye onora yián só. Report or mazé hoódde, Iranor foreign minister ottu hoódde, Amerikaye bar bar, bar bar, bar bar añáráre endilla ki ókkol der, pressure ókkol bana der, political pressure ókkol, policy ókkol banar, military domki ókkol der, hamla goribo hoi domki ókkol der, zin golot, zin golot. Te íbar torfóttu hoiyé de, Iranor foreign minister torfóttu hoiyé de, Amerikar torfóttu añáráre zin Israel de Amerikaye domki ókkol dedde asé, sanction bollok lagaibo ar military pressure ókkol illa bar bar banadde asé, zinor mazé añára no dhorai. Zinor mazé añára honotte no dhorai. Añára inor mazé ki goijjí, fottí ekkánor juab di. Te Iranor torfóttu abar Amerikar de Israelore domki diyé de hondilla hoilé, tuáñra añárar hélaf bilkul no, domki ókkol no do. Amerikar de illa ki hoóre, Israelor Iranor torfóttu hoódde yá, domki dedde, tuáñra zin añárar uore military hamla goriba, endilla sanction lagaiba, bollok lagaiba, sodori gori no faran bollok lagaiba, hoi zin domki ókkol dor, añáráre bilkul no do. Ín dile tuáñra zin añáráre goráibolla sór, mani domki ókkol diyóre ki goittó sádde, nuclear no banaibólla, missile no banaibólla bóli ín goráibolla sádde. Irane hoódde na, yar age domki ókkol diyó, añára de górot así, yar age domki dile de añára górot táki, añára, kintu añára tuáñrar hotáre no manim, kintu tuáñra zin añára bar bar, bar bar, bar bar domki ókkol dodde asó, ínore bilkul no diyum hoi Iran añára zibá dekóra foreign minister, íbar torfóttu saf saf Israel de Amerikare juab diyé bái. Israel de Amerikaye domki diyóre Iranore norom gorí no faribó, ya hamla gorí no faribó, bái, hamla goitté beci dhorar, ya kiyólla hoibar no, onora fura ze hálot ín goijjé Israel de, Israelor rajdhanire ze hálot ín goijjé bái, Israel ín forai zibonot no faribó. Ótolla ehón Israel de Amerika Iranor hamla goríbar agotte bohóm 100 bar óile bafibó. Kiyólla hoilé Iranor juab beci hótora. Yar age to hoi no faittó Iranor juab hoilla de hono hobo en hoiyóre. Zeto maiya juab di félai are dhoraiyé. Tobe en hóbor beci lamba ói zaibo, tolla bóli onorare UN or fósor babote zin hoiyum inor hoi. Tobe en hás gorí ore UN or zibá Secretary General Antonio Guterres asé, íbar torfóttu hoiyé de, illa report mutabek bái total endilla Sudanor mazé UN or fós zun asé, unor uore drone hamla óiye. UN or fósor uore drone hamla óiye. E drone hamlar mazé só zon foijjonto illa UN or fós mara giyé, er bútore ancto zon gáil óiye. Mani UN or, zin UN or fósor base nai niwa, base or uore drone loi hamla goijjé. Hamla goronor zoriya hozon mara giyé bái, só zon mara giyé, ancto zon gáil óiye. Só zon mara giyé de íno Bangladecor, ancto zon gáil óiye de íno Bangladecor bái. Total bekkún Bangladecor en hoiyóre hoiyé. Yar bade bái zun gáil óiye de asé, ín óilde RSF, zibá giya Dubai support gorí de zibá group asé, zibá yar age beca beci manúic ókkol mari félaiye Sudanor mazé, zibá zoriya Sudanor mazé hál ókkol soler, e group íbar hamlar zoriya bái. Direct UN or fósor uore hamla gorí de ken immot só bái. Te beca beci hótornak hamla óiye UN or fósor uore. Te bái, hás gorí Sudanor manúic ókkol beca beci wacca, UN or fósor uore hamla gorí de óile bái onora bafo. Am public or uore hondilla hamla gorer, hondilla zulum ókkol gorer, onora yar age sóbi ókkol añí onora bout dahái de asé. Onora beca beci sódde asó, Sudanor hálot hondilla soler de onora sódde asó. Te bái Sudanor hálot beca beci hótora, Sudanor gune bekkún musolman bái, onora tarallai dua goriba. Te UN or fós zun mara giyé kintu bái beci giya bekkún Bangladecor bái, tara zimma tara adai gore de, UN or fós óile bái beci cántir fós. Ín tara ze zagar mazé illa hótora ókkol soler, illa public or hélaf ze mamela ókkol soler, ínore basaibálla buli hoi te ki goijjé de, illa diyé de. Te endilla UN or torfóttu diyé dé. Te endilla fous, ar Bangladeci fous óile báin hondilla sintar hotá onora só. Ar ekkán kúcir hotá óile aijja Bangladecor hodún fous báin Sudanor mazé zaiyóre báin hondilla goríyóre Sudanor manúic ókkolólla bóli aijja zan di félaiye. Buijjó né báin? Te yián ekkán beci dhoóñr hotá. Yián ekkán beci dhoóñr kúcir hotá bái, ze fura duniyair mazé tarár ki hoór, tarár babote hotá ókkol, manúic ókkol tarár tarif ókkol gorér, tarár babote hotá ókkol hoór báin. Te bái, te beca beci sinta lager báin. Ar Sudan hálot beca beci ocánti báin. Aijja ziyót zedún duk goré báin, bekkún musolman báin. Ziyót ze hálot tin soler báin, musolman. Ar bútore mikká ze cek gorí sailé báin, uottú duk goróya zun asé, ocánti doiya zun asé, duk ocánti doiya asé, uno musolman bái. Dedde uno musolman, uinore support gorédde uno musolman bái, fakka sailé. Tóile aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onora video gare share gorí support gorí zaiba, channel subscribe goríba. Fottí bái te bec kom óiye dile comment gorí hoiba. Ar añáttu ar bec kessú zankari tákile dile comment goríba, inshallah next time onora muntu hoibolla kucíc goijjum. Onorattún kessú zanibolla noiya tákile dile comment gorí hoiba. Assalamu alaikum.